Swastiastu, semeton semua. Kembali lagi saya menyapa teman-teman semua, tentunya masih di channel Bali Menyapa. Semoga semua teman-teman dalam keadaan sehat. Masih dalam acara Pesta Kesenian Bali yang ke-45 tahun 2023. Dalam video kali ini kita akan saksikan Parade Gong Kebyar Duta Kabupaten Badung. Untuk Gong Kebyar dewasa diwakili oleh Sekaa Gong Dharma Laksana, Banjar Besih, Desa Dharma Samba, Kecamatan Abiansemal. Dan untuk Gong Kebyar wanita diwakili oleh Sanggar Seni Pancer Langit, Banjar Tegal Sar, Baliran, Desa Adat Kapal, Kelurahan Kapal, Kecamatan Manggar. Dan untuk Sekaa Gong Kebyar anak-anak diwakili oleh Sanggar Seni Guntur Madu, Banjar Sekar Mukti, Desa Pangsang, Kecamatan Peken. Selamat menyaksikan. Karya Wilahing Tunggal merupakan garapan kolaborasi yang menyajikan multinarasi dengan alur cerita yang sederhana, serta mengisahkan tentang sebuah sebab dan akibat. Dalam penyajiannya, garapan kolaborasi ini tidak berangkat dari struktur cerita yang baku, namun dari esensi dasar cerita yang dituju melalui penjelajahan imajinasi, sehingga melahirkan nuansa baru dalam sebuah karya seni. Wilahing Tunggal merupakan sebuah interpretasi terhadap pemuliaan segara sebagai salah satu bagian penting dalam kehidupan. Wilahing dimaknai sebagai segara yang menjadi pemisah sebuah wilayah, namun tetap menyatukan masyarakatnya. Dan tunggal dimaknai segala yang masuk menjadi satu di laut dapat dipilahnya. Manusia dapat menikmati kemakmuran dari laut jika memperlakukannya dengan baik. Namun, ketika manusia semena-mena terhadap laut, maka bencana akan menghantui. Garapan kolaborasi ini mencakup berbagai konsep karya seni, seperti koreografi, dramatik, dan musikal, sehingga garapan ini mampu menyinergikan berbagai elemen yang menghasilkan perpaduan garap karya seni. Kehadiran multimedia yang teraplikasi serta dieksplorasi lebih jauh memberikan tawaran tersendiri dalam sajian garapan kolaborasi ini. Sebagai bentuk media baru yang menghadirkan multi elemen terformulasi dengan tetap dan proporsional. Koreografer Agung Rahma Putra, komposer Yan Kyung, narator Agung Ade Dalang, asisten koreografer Gus Yodi, Ayu Sukma, Eci Lesliani, Yosindra, konseptor Gong Tut dan Yan Mul, penanggung jawab Bupati Badung. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, ngiring saksiang garapan kolaborasi Gong Kebyar Duta Kabupaten Badung, Wilahing Tunggal. Om Awighnamastu anguncaraken lingganira Sang Hyang Kawiswara. Manusanira paduka Batara, Tuhan Batara. Puji pangastuti kupersembahkan ke hadapan Sang Hyang Kawiswara. Sang Kawinu sida wajeg kanang para jana. Menika sedaya pangawa ikanang jala pada sayaga tumuju kanipunang jelati. Alkisah, di sebuah negeri nan tenteram, masyarakatnya saur manik riang gembira, berkawan kompak sebagai seorang nelayan. Ada. Ya, biasa hidup di pesisir, iraga harus tetap semangat. Oh. Anggon yang semangat, eh. Dia merasa payu penting, tinggalan payu dia penting. Nah, itu, wah. Aduh, masa dewek yang penting, masa dewek. Aduh, boleh, boleh, boleh. Waduh, akhiran bersama. Oh, nganten beri seberapa dira. Kemarin, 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 lima nih, nggak ada apa? Aduh. Cek dadi adi beli, dadi adi beli. Mone luung bangkiang tiang ratu. Cek duka pun beli ngentuk. Sing ja beli, beli. Adi pas bat ngaba awak tu. Apa ngerana? Awang. Pasti jarang ngentut nih. Ladies and gentlemen, thank you for coming tonight. I hope you enjoy. It's a performance. It's a performance. It's a collaboration. Collaboration is a gong kebyar. Gong kebyar. It's from Badung Regency. Cukup sekian dan terima kasih. Telung bulan ngapalang tu kan. Aduh, raga hidup di daerah pesisir, daerah nem gumi karaosanga gumi maju. Oh, gumi karaosanga gumi bog lagi sasi. Apa tadi? Globalisasi. Sepatutnya raga harus mengikuti zaman. Yén sing raga mengikuti zaman, raga kekalina tekén zaman, kutanga tekén zaman. Apa buin raga ngoyong di daerah pesisir, daerah pariwisata. Setidaknya raga harus bisa berbahasa Inggris. Contoh, cang. Bilang wai cang mau bahasa Inggris cak kurenan cang. Semang-semangan, takon cang kurenan cang. "Hi darling, where are you going?" Sautnya kan kurenan cang. "Aduh, darling, I go to the market, I buy a fish cat." Apa fish cat tuh, Yan? Apa fish cat tuh, eh? Fish tuh artinya bé, cat tuh artinya kucing. Kurenan cang ke peken meli bé kucing. Angkala yén sing raga nuutang zaman, raga ke apa dane kekalin ke zaman. Kéwala kéné, Yan, Tut, makejang. Da ijo-ijo raga nuutang zaman, raga perlu masih harus memilah dan memilih cén ané patut duduk, cén ané sing patut duduk. Patuh tekén adané raga di segara, adané raga di pasih. Kéngkén pasih, kéngkén segara ngupapira ragané. Angkara ada karaosan segara wilahing tunggal. Segara itu pasih. Wilahing itu artinya memisahkan. Apa pisahkan pasih ké? Pulau-pulau. Ngidang pulau-pulau dipisahkan. Kéwala pasih itu ngidang masih menyatukan apa satuan masyarakatnya untuk mencari berkahnya. Angkara raga harus nulat pasih. Nulat pasih, jaga pasih ké. Da ngentung lulu ke pasih. Apa buin ngebom pasih tuh, tuh sing dadi tuh. Angkala raga harus sing dadi buang sembarangan. Buanglah pada tempatnya. Apa buang beli? Sampahé. Angkala tuh. Apa sing ada di pasih? Makejang ada di pasih. Apa alih luh di darat, ada di pasih. Di darat ada kuda, di pasih ada kuda laut. Nah. Di darat ada gajah, di laut ada gajah laut. Nah. Di darat, oh, di langit ada bintang, di pasih ada, di laut ada bintang laut. Nah, benar. Di laut ada sari, di darat ada lalapan sari laut. Ada. Mama ngitung kita. Gini, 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 gini. Pang sing énggal panas gumi, mapan suba tajeg Sang Hyang Surya, sing kéto. Liu né ngomong, cang delung ngebatek, tengah bungut cang kan. Lan pada sayagang jaringé, pada sayagang apa beneh né pancingé. Dap-dapang, kéngkén patut raga dadi menéga. Beda, beda. Oh, lo, lo. Pria wanita bersama membangun harapan. Laut menjadi tumpuan kehidupan. Selalu terpanjat syukur, terselimut sukacita ke hadapan Yang Kuasa, Sang Penguasa Samudra. Kadi asapunika kawéntenan pada menika. Sami pada liang pasuécan segara. Oh, winusida. Wara wantani kanang posisi segara. Kawéntenan toya segarané selantaning arah kita nyantos pasurupan ngrawi ri selantaning jalan ini. Mabias barang sunarsan ri kekananing anak toya. Dahat pulang mudik pisan. Nah, kéto apa, kéto apa? Aduh, ada kéwat ini. Angin baret, bé kucing sing menék-menék. Duh, ramang, lanjek pulang pencari, pulang jaringé. Urip nian samangkana. Aduh, adi lulu bakat cang ning kéngkén unduk kéné Wayan. Wayan kéngkén ngundang lulu néné. Kopi no siji. Kopi no ikanan. Makanan ini segara. Mijil ikanan sasab berada. Para wadaning salaning wat. Oh, mencana ipang. Duka pralaya rakyat pesisir. Bencana menghantui tak terduga. Musibah datang menyerang. Begitu banyak sab-sab beradanya di desa. Selatan, barat, utara, selatan terkepung, mapan menyerang. Aduh, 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 di pesisir, di pesisir, kayaknya. Jangan meleng, jangan meleng. Aduh, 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 aduh. sapunika. Meranané nyatur désa. Uli raris Sang Sutan Salowikan. Guru ring sastra aji. Ngawakané sida anak-anak dengan catur mautama. Watek kanang punika pada sama pada sayaga. Bukti, mukti, jiwan mukti, katur ring Hyang Hyang Baruna, maka sedana Rawakané sida kerta ikatan. Semesta tercipta dari berbagai elemen. Salah satunya ialah air. Air yang cair, air yang mengalir, air yang dapat ditemukan di laut. Laut sebagai sumber kehidupan, laut sebagai sumber peradaban. Kertayuga swapurning kunang negantung. Sakuwehing wang mahardika. Nitya kala anguling-ling ning Weda Purana Tatua. Iyayateka maka sakananira sang pumaweng jagat. Lén kaca muah prasasti pinuji, mara wantani kanang telenganing celadi. Laut merupakan bagian penting dalam kehidupan karena kaya akan sumber daya alam dan dapat dimanfaatkan untuk kesejahteraan manusia. Sebagian besar permukaan bumi terdiri atas lautan dan lebih dari 90% kehidupan biomasa di bumi hidup di laut. Oleh karena itu, laut merupakan bagian penting karena mengandung nilai yang bermanfaat bagi kehidupan serta semesta. semestinya direpresentasikan sebagai sebuah hakikat tanpa batas yang dianalogikan ke dalam perspektif visual, ujung samudra tak bertepi. Aliran air diikuti suara kehidupan dari bawah laut, bagaikan sebuah lagu syahdu pelebur segala kepenatan. Samangkana dikramanira parwataning telenganing jelati. Wadek kanang mina. Pada angga dedali ri tuas nalani. Hewan, begitu pula terumbu karang, hidup berdampingan dalam sirkulasi ekosistemnya masing-masing. Oh, sebuah keindahan yang tiada tara. Penguasa laut tiada lain ialah Dewa Baruna yang dikagumi atas keagungannya dalam memimpin dan melindungi, sehingga dikenal di seluruh alam semesta. Dalam tata kosmik Hindu, Segara Kerthi merupakan penyucian dalam pemuliaan laut. Sangatlah Sang sebuah cerminan keberadaan Palembang di Kabupaten Badung, di mana ujung utara terdapat gunung yang mempesona dan ujung selatan terdapat bentangan pantai yang indah. Kedua tempat itu yang terpisah dapat menjadi satu sebagai ikon destinasi wisata dunia yang secara tidak langsung menjadikan Kabupaten Badung sebagai spirit energi, baik pariwisata, ekonomi, dan budaya di Bali. Terimalah salam dari mutiara-mutiara nan indah Kabupaten Badung. Om Santi, Santi, Santi.